Iha kinta ne'e mais ou menus tuku 6 ho balun dadeer-saan, komunidade hakfodak tanba hetan mate-isin ida ho identidade Agostinho Nahak Bere, área Klakfuik, suku Becora, postu Cristo Rei, munisípiu Dili. Mate-isin ne'e orijen husi munisípiu Covalima. Bainhira hetan tiha mate-isin ne'e, komunidade informa ba autoridade seguransa to'o hodi haree no dada liña polísia. Lázaro Kehinak nu'udar família matebian hateten, antes ne'e Agostinho Nahak Bere hetan moras no halo tratamentu iha ospitál tanba ain-liman bubu, maibé ikus mai rona nia mate fali iha Becora. Hanesan ne'e, ha'u-nia reportajen. Sin. Ne'ebé, nia ho maun balu iha uma sorin, iha ha'u-nia uma sorin. Iha horibainrua, ha'u sai husi eskola mai. Ha'u husu sira dehan nia mai tiha iha Dili atu mai konsulta, mai farmásia agora. Se nia la'o ne'e nia fó hatene ka sá, fó hatene. Ne'ebé ha'u mak liu tiha de'it, nia mai tiha de'it, mai tiha de'it, ha'u la hatene. To'o ohin dadeer mak sira telefone mai dehan, ita-nia alin mate tiha. Ita hatene nia moras, antes nia moras. Nia moras. Antes nia moras duni. Moras. Moras iha ospitál, ha'u bá hasai nia Vera Cruz, nia liman bubu hela, di'ak tiha, bá tiha uma. Nia bá tiha uma. I depois, moras ne'e di'ak loos tiha ona, atu bá fali eskola, hanorin eskola, nia diretór mós bá to'o uma, atu bá fali hanorin eskola SMP 3 ne'e. Entretantu, matebian Agostinho Nahak Bere nu'udar profesór ensinu báziku Sérgio Vieira de Mello. Napoleão Xavier, GMN.